yesi wiase we mu eya na asem empenipa na mom nipa odasani ene pe ne ho asem obekai lady na just according to ono na oye eyewitness abra na Odo Broni poison Daddy Lumba akunu no ai ono ne sensem no ba trend ni mu uko media ne so TikTokers for no start di ni djuma Odo Broni adofo di ma mi djum tirem se asem obekai ne de owo evidence pa eti na obekai ye no na obechire mu wo court me mo ntire mu no akire wadwen ama me ewo comment section ayi Penyah block media me so say ni di mu obe like video no other one subscribe button so back click notification connect latest update time better wadwen di ama me ewo comment section me so obaso no a share for so anya bi ahwe yen ka bi she mu eno aye court ba ye I said judge kura na oti asem no so no o to asem no sheda 2 weeks time ene be sa kwatena asem so bi na free court on e ba na ana nkofo e from team you know akoso say wa ba ko e kasa ye you must mama say wa e be ye na ebi to ma se de o ma ontina ka o Odo Broni ma kuma woni na wodi me die mu omu ma kuma ye wo ye bom pa ni abantu ye ma ne ma on kakra obede what the bema for 20 years am already mama na wo wie ya wa san akuna ka edu wo di ku o ma ne poison allegedly Mama ni bedi anko adi ama pa ache ni nyanta na mama no on mama ni nya ba nya sama ni makuma ase ye papa no sama no wo su otete kama chancho kama chancho mo me tire dia ko eku no e nya e pe ni e ma ye ni ade nti o pam ya tini na o kwa o de yele wa do baba se o kwa ni no wa wu mo all can say we kura no no be catch and say no for allegedly eto asoma bi sida ojina hobi or eyewitness it all can raw plain enya allegedly same enya alleged ojina ho na we eyewitness e mo can see me e ma media no so e be ye da about ade chin ene no no say da bi man ka say ye aspa ke da no ohye esre tutu ntwa me ko patcho e do ko pie mu ewo hineba media gh eho eno odi kotoje ko gu fom ekopa Ghana fo acho ema because Odo Broni so ene o camera ni Ghana fo mesremo mi kotoje gu fom mesremo papa mi obi asem die ene mi twema media fo no mo yom favor me fawo mesda Ghana fo ma no ne kofum ye o Odo Broni o ma mi akoso ase wa me ni ba bi o motie Lumba onye mi busuani mislemo obi anfanteme entwa ye mislemo we de mepa macho obi anfanteme na ye yemfa ye ntu ye Odo Broni ene na busuafo ene obi bia loka no obi dwato efa ohimeba media enkomo mislemo ene Ghana form adofofo minyiamo obi otwe sending obi amepa macho entwa ye bi prince biemu da mislemo but Odo Broni adofo he acha pare nsem ma mi kan om si David e wo monti ase David o monti ase ensem no ha wo sikasa enro no owo evidence oni nyina so anka wonka se enro a ene de Odo Broni ko gina adaka mu ene ka se ma mi emekasa anka me de Odo Broni atumu nura ize ne so kan no na anu e hyefa wo kasa se de wo hobie eti o mu kire mu se acha pan do de ababat o mu nsum onko bo na evidence ano onko pe court sika onko pe lawyer sika ye nwie dia ono oba be kire mu ba bi hu se Odo Broni poison Daddy Lumba eku no ade eche Odo Broni o ma mi akoso ase wa me ni ba bi o motie Lumba onye mi busuani mislemo jai na emfa entwa ye mislemo we de mepa macho obi anfanteme na ye yemfa ye ntu ye Odo Broni odofo uhu video no Odo Broni so otemenka abaya we ene ne kire ya me yenche no mayanche no we be ka say ntokwan ne de na de wose wa poison obi a woni evidence mayanche no wo poison obi say watimi asan ofie nsu nyina ho court down ho na abeka che obi say obi a poison obi court down yeso be nya asem wo court down why say obi abonudua no yampa wodi demand ya be nya asem wo court down ha mame court down de onya asem wanya asem o wanya asem enti Odo Broni e wotime nka ntokwa he ne mese me yenche no Odo Broni video wa me anche na wa hwekra me magia di kura se unim hu bi se de wo ka wa me anche na cheze wo kura unim hu bi
ya chenni pensa no man ye hu de atuam bia na wo ye no gina o na wo fa ne ho evidence mra na Ghana for ye hu de atuam hwe enya sa pa dia me kura me ndi ase e kire me bukuru afu you want to mommy say wa e be ye na ni to ma se bi o ma don't na ka Odo Broni ma kuma na woni na wodi me die hu what the Bama for 20 years? I'm already man. Who we are? What sign up now? A drone or the pool or mine poison. Hey, Kumasi Mayo. The era, and I say to two. I do Kumasi Ashan and Sound as Shesso. Era sapon we and only I do a general no. Hey, sister, who can some move? If you are semi walking, so Odo Broni ne Kun Lumba. Mammy, caught now, would you any more honor? Never see you. Caught now, would you any more now? Yama platform, I went to Nyan Kenyans a Simbiano. I want to never see you. Na evidence I wo was said Odo Broni ene kum ni kunu kwadwofo so no wa be ya no na wo de aba mo so asamba mutimi ka say anyhow na nyammoa yeso oso no to fom a aboafun bia ebebo ni bi na nka mo nso so na Lumba kan ye no mo we mo fa mo depression kogu mo kunu no mo so mo ate na munja Odo Broni na onye ebone Odo Broni bone a oye nyina ne se otena Lumba ho ne yare bremu ana na ye maami akosua sewa we nu nyina Lumba etiase no wanye efunu ho manso kuna ye ho manso efunu date ho manso ede adia ena ama papa yi wuye nti muntimi ma na chinye dedede ne anim guase ade Lumba nko ana apro ne tadua mu wo baby foforo Lumba kra so aya ade as a legend like Lumba ese se be kan ma kra be 30 kwa wo be 30 kra hey Lumba anso na ofa ya ma anya kosi asa ewe echi no ne ma mienu na omowo na wari echi no aden Odo Broni ne begu aware na ana ona ma aware na gija we nu munya na sanka mo yi abra Lumba tiase eno na nko betimi ayi ano ne na wawi die na no ya katum oda mochru Lumba owotumi akobaba beyi na no na osan akoda adey na has a legend that wa bonnwoma ma ye nyina ya tubie ye de enwum ni munyansa ni munsam ya tubie de kan ya asam mo ma ne din enye de sa na de emeya kra na ne sister Penyah no ti wontimi nka nche wakuma ne se akuma yenjai we ma yenka na yempe be ma na chi kra bia kama adai ma mi akosu ase wa won kai bibia kra no ne Lumba wo ma wo uni Lumba e wo ma enya fe mama enya fe no matter the esie we no ntimi nsolve o yaw ati we na wo de compensate wo ana ma mi akosu ase wa bracket ampa afo papa bi we na wo de pata ho oh mama wo de ma fase ensusu kra be ma no wawu kọ ade adea na mo ko ho na ntika we nso so anya ho abegina ho se obi mmakuma ase wo nam sa wo to kuma ase punu mo ho na no papa wa ko bie enti wo na anim time abama obi abem ni time ama obi mbem oh why wari yi munya de mo che na emetan mo wa ase bia mo nkotu Lumba mfiri mo chiri ho na munya bibi munya miracle bi no ntimi nkasa na mo na ndi asem no na ne akoso ne de ensem fata adai ade adea oh
Busian for a ram ye no yam that screen so or my wanted. I am running show almost so many mother cry a cool daddy lumba. I or muni nipo poison or almost so Odo Broni or muhu eyewitness or muhu so Odo Broni a dear draw a good animal daddy lumba a kuno. It's a say emrano share a rubber me anyway. It's why we need more baby or what say we need more contact mestro who bet me about me dear mu. And I said, who blogger be a bit me their common, no more publish it. Now, I buy a woman, no more bois. Now, my investigation, I have because almost part the crew Daddy Lumba. It is some in dia, Moma bois warm, Nanya Fefe. Messi, Encosi said Daddy Lumba, ye, no. Now, Jimmy Phobit is a uncle for way. Now, a casse thrown or a bimabo, not the Obeco jail, so I could jail. The Obedemu home, so no, a demo home. Unsian son of my Jimmy. Breaking news, I was a Ghana for a movie. I swear, too much. She said that the Lumba fan, about one thing about Becca say, Odo Broni the air poison, any kum daddy Lumba. Tio, or say or the poison, any kumo, 1 to 7, or can a sat nakeke. Ebiana, or the a yaw and a cancer. Nanso, 1 year careful, obey to me, Jina Konya use SU or court, obey them. And I said, obey to your bill be a huniasem. Echire din yenim say ni bra bade ba e wose yemu bi enya abotre na ensem bi wo ho aye keka ye very careful abusia yentie eye asema Daddy Lumba fan e kan ye eneda after second What to Bama for 20 years? I'm already man. Who ye ya? What sign Elkuna count a drum of the cool or mine poison? 20 years. I'm already man. Who ye ya? What sign Elkuna count a drum of the cool or mine poison? Abusianfo owu oya senye owu pa enura mo hwe nipa mo ko gina court da no ho na mo ye Odo Broni sa no mo hwan pa na mo ho ye sa na hiafo ma mo hwe mo ho ne mo ye bia mo ko du na mo kanye owu anka Lumba yire wodane dem wodane be ne mpaso mo be de na mo didi na tem adai a hwe ye kwatwe krama da bi o senye jimie ni nkura sesem a sechira ni ba te semia me gina hoyi me twekura gi me kunu kwate to dem di me twekura etena me kunu eya ehwe no te se me boboso wo me kunu yale ho eboboso ehwe no na so wo ametimi esu no ai so oba bi ba me kunu ho a me ne bo atwede gi me kunu firi ni se mo bra wote ase me nkwa twekura wo me kunu funu ho eba ne sade na me ya bayifuo na me ya ni bre. Abusianfo ma mo kogina court da no ho didi Odo Broni atom no Odo Broni se me kan kyerɛ so woni monum bi me kan kyerɛ mo se Odo Broni ni monum e bi cho me hu obi o sika kye Lumba na nso ne yale da wo be wona na ta so nyina tutukuro because we nya hwesofo se de Lumba be hye Odo Broni ma no hwe no se mo se ene Lumba se Odo Broni ne kun no dia ana o poison dia Lumba yale no di free Germany wonti ne aduro no hyase free Germany na se nya bibi nso ne wo mu a be ma bie no osombo ma ne yira ye be kanesi abonten wo bra ne yale da home for 16 years ni anya mo kwahwe abaafo se na maame na mo wi tofensa wo be nya ne se ma ye hu se oba fiafia bi kurukura nsa enti kone kwaji ukunu muro yem ene ma ka sa nkyere no ene de obe kriem se wo ye yiri paninti ya hwe yale ye kuna se ukunu yale ne ya hwe yale da ho a ye hwe kuna nyame ntwia mo ka nkwasiafo hiafo ma ni jimi Semi sister kwaso se wade kokoto kumase a wode njensi akoto Lumba ne Lumba funu so ne abusua pani na Odo Broni esui na me hu se omo pie full court no ye interview girls bi sister bi na sister na so kan se Odo Broni ene kum ye friend simple Lumba sister ye fro wo court a ubetima be yiano a kire ekwan afa so a Odo Broni okum Lumba ubetima be kire na wasa to aso kan se Odo Broni ntimi si kumase na kum mibusa se Odo Broni ntimi si kumase ne kumase wo ye odia
Kumasi ho eye wo dia. Mo na mo ka ho bi na manfo di asantefo atem say ye die yesubani. Enye fe. Lom tamana Lumba tiase na ono Odo Broni Odo Broni chinti eje ntia no. Ade na mama keka sansem no. Ye ntan nipa sa wa bra onya wo hwe. Odo Broni gwa wonim ni baabia. Senke no Lumba nhu a enka wo sa ge ya obegina ho yi. Odo Broni tamana Lumba kan ho no de nam no. Wo ka betima be jan num akasa nsemfo no. Mesi. Wo se Odo Broni kum Lumba. Na wo gina ho. Ekwa beso no fa asukun no ye fro court wa betima be ya no. Na lawyer no so. Lawyer wada no ho ye fro no simple blogger. Wa court obi dina sema be down no wo se ko dina sema na. Wa ko na wapie na dina fu bu se wa sema. Se obi o ye slave queen ena oji obi kunu. Obi o ye slave queen ena okota obi kunu. Eno na sita kwaso se wa wo de soma so beka. Eno no de soma wo se ko mekaka no court ho. Eno no de soma wo. Lawyer. Yehu lawyers da bia mo kodi asem kese bi se yo. Omunye sei. Ase lawyer pa. Lawyer. Menya so ye lawyer papa. Na won san kanto aso a wo se asem no wawini awie. Na uko social media ensema amanfo ka no. Dodo na amanfo kama sister Kosua sewa. Eno tia case no wawini. Ase wotin impenense wo he mesi ankure hu na ye dede ankure hu na ye dede Odo Broni lawyer no eni abusuapeni lawyer no wo mu mpie makasa omo te oku din no mo ye adwuma no sa na ye adwuma ever since ya sister Kosua say wa be fa wo say lawyer de bia wo gina social media na interview na wo to ayampia ti Odo Broni na ti ayan wo to ayampia ti Odo Broni Adai lawyer wada no ho blogger eno ne eje suma wo mesi sinye wieye ene ebehu chale adai Odo Broni wono kwa na yi oba wakoju obi kunu ya asantemamu ho no asantemamu ho wo sika wotimi wale se je opebia kwakote ne yenom ya he ya lawyer wo ya obi abebo pa se kodina sema no upia bontin bia na woto ayampia etia Odo Broni upia bontibia na oto ayampia ti Odo Broni waye odai kone kodi asem no udibima so be good abusuafo Auntie Mary mpacho uru video ya facha me waka kire me say ma me nkase me we but ene me bi ebufu to be honest I have to dress me say enipa bi emo a me enipa bi wo app we so just say adiachi na aya na Odo Broni na mu kubenya sa nkwase ate we na Odo Broni no mpa ne ho asentira anka be di se Lumba yie betwa na wo kamakum nipa half ogu fom obi ti ni kunu ye di no obi ti ni kunu wo ye di no obi nso di obi kunu achi saa nsana nyame ya na dom kwasiafo ma dabio mu mai ya obekoti wa page no obi bompaye awo saasem wo abekwa ne makro bompaye ma wo muda nyankopon no nuhu so obo onipaye bibini ntia hawa bibini me se wonya ansa na nkwasiafo conclude wasema ho asem no de bia na ye since many years ama mi we gya ne makwan ma Odo Broni ni ni krotie no no aduane ma o mu bedi ti ebedi holidays edi dwama o mu ko since one man bia bontem ti ameka nyansasem bia eno na anka pesa kukusa ma me ne se since many years no 16 years no te ho ye den obi ono ne be matena dem diaper wa bai de bia re wo se me se wo hwe Odo Broni kitikiti wone onam na ne babbo ni nche no okura papa yinsa kwasiafo ma musema hunu hwe dabi o wo ya yiri Penyah obi wo ne banana wo di ka wale no a wo na wo no awale ye ne de wa fa oba na wo ye oba na fo obi ba be ma hwe ne yie ja chimie no kwasiasem ben no be he na obi afa na ene na Odo Broni ena onu ne ho se wale be ma no onu no ne ka kire wo mo se ene ja wo kunu kwasiampeni na odi na chi ne kopesika ni bi wale ne ene me kire mo se estafo bebre wo Ghana omo yere mo doso mo mu ansa mama ma ya apunu su wura ama ya san kwase dede no muni kan because minimum obi akwa minimum ya papa ayi ya friend say do ya don ko bi kasi wa kwa ku otene yire mo doso
monta mo mu enyi ansa na o ma ba be ya san kwase de da be ya mo mu ni dwuma di frustrated akeka ma mo tete abroach o mo fa mo jimi ko pe ba bi ntina Odo Broni dia na waye wona na your first time ana on na be ya last wo Ghana ho e na confirm on confirm ko ya da on no no Johnson ana on ko di ni bi ade nkwase asam ni nkwase asam ni chimi no na oba fun ti setiwa oba ti hu ti wa wakwaji obi kunu na wo na se wo oba ti wa se papa na ko wale no yi obi kunu ana ne kwa we na ya agrada ne ahunhum ne abosum be ku ato atwene wo sa oba fu na wani ase tuntum se ayi pete beifo a abere wa wasi ball aso wasi asembe no obi a ne kuna wu a wa fu aye ketekete sei we fu na wa fe no odi na tem ada mu ya mmoa ayile pani na ya duane ya mu mfa susu twitwani ye asiafo munya nhia obi a nani adinda wo da fa wo jimi tina wo kunu ho na wo kunu fa ni jimi me ka kire na ka me mita o me ni kunu na me be wale a na wo kunu be wale na am sa nkwase ase wo beto me be chiw krasa ahwo ka ho asia keka ni jimi sem ade nkrase sem no eh Lumba ni Odo Broni anante street so be bia dina dance mami we nim hwe kwa ni sister years ya papa we di ni birthday no wasan wo ho se ayi aduro mo de to na ayi menye wono sa ble kro na wasa da oba yase enkudi nse wa offset se na yirimu ya mienu ajapade enti anasa de yen won kofom ba ma me matena ne nchane na wu ensia no me kofom sasan na da wo ya yiri pe na wonya twene ni no fo ni bia na wukura adan of the nya court nya manso no so adai wudi kan wo court ani wadi ben wo fa mu timi ko pe ba bi ntina ekwase asembe no ena Odo Broni ena de ande ne ya mani names mu ya mmoa mu ya mmoa pa mu bi already obi tini kunu ho ya no obi ni be ma dadam enfie miensa ko enfie miero ne na ada asema be ma ni ko wunhwe e ho no ba chichi na be yisu ba chichi na ni ase mo fa mu jimi nko e da asema e ga yiri odu mo ha no be kan yam se da duru ba yewi enipa bebere be fa ho akonya asem o ha no ahwe no kasa yi na media na so di agora adeketua bi edo be trend amo aso ayehye kire wadwe mame e wo comment section hi Penyah Media Accra.